ai mata maunga fisanga o laulai. Ai utu I matafanua pula o matango fie, awale fo launga si o tatou atunu, ile nei vai tau o le tausanga. Le tatou fo launga na fuafua malalafo I le atua, ina ua whaafotu lua isulu o le nei tausanga. O lea ua tatou oa ma sufi lona angalelei ma lona file mu. Ile masina lona iwa o le tausanga ua tatou aulia. Ma o le tatou whaafitai e le mabae, ma le viinga o le tatou mataisili. Ona o lona whaamaoni, ma lona alofa, o apelepele ina ipea lo o tau soifua, maso matou wola. O te whaaturo watu I le fio la wafionga I le au mamalu o le malo, malau masiofo. Le afifio sui o le fono sui tofia. Le paia mawalunga o le tawhatolu o le malo tuto tasi o Samoa. Ia I le fionga I le sui pale mia, ma minista o le kapeneta. Le afio o le whaamasinosili. Whapea alii ma maitai o le whaamasinonga. Le afifio sui mamalu o I tu malo e limas fultasi. Ua filifilia mo le fono au au I tu la fono. I le maea o le palo titele o fitoa maea. O sui o malo mai fafo o whaurulunga o matanga adwenga. Ia whapea ia whalapo tonga tu maoti ma pisinisi. Le paia o taitai o ekalesia, ai maise le au whainga luenga tutofia le atua, I le nofo a ekalesia keresiano I Samoa. Ia ai le paia maolunga o Samoa, mai ona ao se ia o iona I. O paia wa ainga ma latou tama o tama ma o latou ainga. Ia le malu tu mua mpule I tu aung ma latou ainga I le tai, ma le vaa o fonti. O te whaaturo atu foi, I le tapua inga le whainga malo a tutuila ma manua. I le afio le kovana, ma le whainga malo I le pulenga whaatonu. Le whaamasinonga, ma le maota e lua o le fono whaitu la fono a tutuila ma manua. Ia o le paia la valea, a wale whaleanga fulu, ma le nofo a maupu, sua ma le vai whanua o fofo mai tūlangi, I tu au ma la taua sa ole, ma le lau niu na sairua. O paia I le motu sa, a wale a fio whatui o le motu, ala la tai to o le whale ula. Ia o leo ua whalepa foe, a tautai ino ua mangoto le ngafo, a wale whai ngā whiriwhilinga sa alu whaiva iai le paia o le atunu. E whiritanga ngai le tō whā ma le whautanga. A wani sui e taua beina no fua o I tu malo e limas furutasi o le fono au whaitu la fono a Samoa. Sa o tātou tūtasi le atua, lo tātou whamoemoe. Ina ia awali tia e lona alofa, ma lona mana, le atunu, I lana whainga whirwhilinga. O lea ua maea, ma ua au mai lau o whirwhilinga ai tu malo. O loo maupea le to vai, ma fusi le filemu, si o tātou atunu. Ma o le tātou whaafitai lea e whaamua I le atua. Awa ana le se noa lo na nganga na fa pale mai. Ia se manu wana o se au sanga le tu vai lo tato fa moe. Petai. O lo na lofa ua ngonga ai le fasulu o matangi vale. Mani falia o I tu waso au pouri. Faftai tele I le au whainga luenga tutofia le atua. I so se whatawhaitaulanga keresiano I le atunu. Ia ai maise o le atunu atoa. I lo o tau whaitatalo ma whainga whiriwhilinga a le atunu.
O te molia le whawhitai I sui uma na tausinio I le nei whainga palota. O whamalo le taupati, whawhitai le ono sai, mo lo o tau pulu nau nau. E fia tautua mo o tau I tu malo male atunu. O lea ua au mai le filifilinga le atunu, o anga ia whatemokarasi. O loo whaafoe ai le sailinga o sui o le palimene o Samoa. O te whaamalo atu I vaenga whaupu whai uma sa tau wā I le nei whainga palota. O se tasi le nei o whainga filifilinga ua whaamawina ai le tele o vaenga whaupu whai sa tau wā I la au tau sui. Whaamalo I taitai o vaenga whaupu whai sa o lato taimuaina Paul Kalame ma whaalawi loa. Ao lato vaenga whaupu whai. A wale filifilinga ale atunu. Whaamalo whaafitai le whatotoa. O lea ua au mai le unga o le whainga palota. Ua au sia e le vaenga whaupu whai o le whatuatua I le atua Samoa ua tasi. Le whainu mera maualunga o sui o I tu malo. Ma o te tauwhi I a whai lea mo tātou. Laua whionga la uli I le maniatoa, whamalo le taupati. Lau sunga tui la epa, whapea taitai o isi vaenga whaupu whai I le nei whainga palota. Whamalo le whai o le whaiva. E le whaingofie le sailinga mafua le lei mo Samoa. Ai mai se tūlanga whataitai o le malo. Ma le fono au whai tū la fono. E sa ili le tō whawhetalai. Ma le moe whetūtuna. Ai lautua I le poto mai le atua. E whaafoe ai le sā o le atunu. O te whawhitai le paia mawalunga o Samoa. Sa whaatino o lato wai atatau e palotaina sui o I tu malo. Whawhitai le whai malu o lau o tau whaiva. E le iai se ngā se, po ni vevesi na ali ali mai le vai aso o le palota. O le filifilinga o nofoa o I tu malo. O lo ta oto I la o tau whato whala inga. Ma o ai lava ua o tau tusi au iai. La tau te mo'omia, la o tau lango lango. E una ia whatasi ati nae o I tu malo male atunu. E le ititi le whaafitai I le fionga I le komisina o whainga palota malona o fisa. O le au whainga luenga ngā lulue I whale palota. O le mata ngā luenga o leo leo. O sui mai fafo sa o lato mataitu wina le nei whainga palota. Ia mai lato uma na whaisao I le whaamoe moe o le tunu. Whaafitai le whaitaulanga, whaamalo le ngā lulue. Le lava se ngā luenga I le maia. Mai si la fia e le atua lo o tau tauti ngā. O ia na te tauia I whamanuianga e ala ese mai. Ia Samoae pe ngalo I sea. Lo wanga lelei. I le nei vai tau sa o tau avenai le taitainga o le atunu I le tofi palimia. Sa o tātou folau mai I le o ngā tutonu o le lua afe luas fultasi. I le mai ai o lui tau mawhita na tūlai mai foi I le nā vai tau. O te whape atu. E le ititi la o tau langolang mai tātou malo. Ilo nāti nae malona te mau ainga. Sa tau mawhai lava I le mawhai ngā whai. Le wha moe moe I le soso ani mai o le nganga pa ia.
e whaatino ngā luenga mo le manuia au i luma o Samoa mo na tangata. Ia e whapea foi i le whenga iai ma le vai fafo i malo le Pasifika ma le lalolangi. Ina ia tū mau alunga le tātou mau e mo moli i tau au whianga te tele sa au ai i ai. O le tala ave lea sa moli mai e a tātou tali ngā malo. Sa ngā pātia ai le tunuu i a Novema o le ruafe luas fultolu. I le saininga o le Samoa Agreement. Ma tunuu o Europa, whapea i tūlangi a Afrika, Karipiane, ma le Pasifika. Ia, ai maise ai o ke topa o le tausanga na te anei. I le whonatanga a malo e 5 o le taupulenga a Peritania. Ia, na asia ai Samoa, e le o lo taiulu o malo le taupulenga. Ia o le tupulea o Peritania sa lesi le tolu mo le ulu ai taimi. E ui lea o anga masani o le tātou soifuanga. E tutupu matangi liuwa. E whisaua ina pea lo tātou wola i whita peita. E malamalama pea le nofo ali o le alofa tuno. Awa o le atua. O le whai mea tonu. O lona malo e le mawhai o na luluina. O le pelu e maa maai. Lau fionga i le palimia filifilia o Samoa. Lau fionga la uli il mali toa sa ngaiane ai o le tai. Ma o whao Sofia moe ngā luanga. I lou tūlai e taitai le atunu. I le tofi palimia. O le tofi le nā, o le tofi o Samoa, malona malo tuto tasi. O la utitalo, ia whamoemoe i le atua le ngā ruenga. Ia taunapo i le malu o whainga whawai, matula fono, ma ia tautuana, whautuanga a le au whainga ruenga le malo, o lo o puno wai i au nanga mō le atunu. Ia manuia lo tūlai mai i le tau aveina o le tofi palemia mō si o tātou atunu. Mō sui filifilia uma o le fono whaitula fono ua pale mai mō le palemene se fulubadu. O tau mamana ia whamanuia le atua i le tofi ma le vala auina. Ia si o itu malo pele o lo tawhanga. Whaafitai mo la autou tapua inga o whianga iai ma le tofi pāle mia. Tainane le whaasifuru tausanga talu o na o tau aveina le no foa o le tātou itu malo. O le asa tātou tautua ia Samoa. Ia whaia ia ma vi inga o le tua. Le paia o whaawhia inga tau langi ale tātou tu malo. Whaafitai tele, le whaamalo si au, male tatalo. Tātou tu li luma so tātou ai. Ma ia manui tele si o tātou tu malo. Mō la waenga whaupu whai o le Samoa u poto poto. Whaamalo le tai, malo le whinau. Ai mai se mole momoli ina o mau whawai. I le tau ina o no foa o i tu malo. I le palo te tele. E ui e le i tau lau o le tātou whamoe moe i sona ato toanga. O le a avea mātou o tūla i mai mole nei paia inga. E tau aveina le fua o le Samoa o poto poto. I le whalanga maia ale atunu. Tātou tāofi le loto mau, e whaawau a tātou mtawhai oi, i tawha ese o le ngā ruenga, whaawaenga, whaaupuwhai. E tawalunga le nei tautalanga, i le whaafitai whaapitoa. Mō lau kāpeneta, i le amata mai o le paia inga lona sfulfitu.
ai mai se le kapeneta o le malo tausi. I la outou a fionga i le sui pale mia ma minista. Ma o laulava mau fataitai o le laulau al kapeneta. E whaafoeina le taitaina o le malo. I le ngā luenga i le atina ina o le tunu. Ma au nanga mō tātou tangata. Whaftaitele mō le tau aveina o tiute ma whaiva o le wala auina. I lo o tau whinangalo mātala ma le whitalai. Ai autu lava i le manuia o le atunu. Ia whaamanuia le atua ia o tau a fionga. Ai mai se o ainga mai e pele. Ia tātou talo soifua i le aso ua tofa e lana fionga i le au mamalu o le malo. E tau au fi ai le pāle mene mo le whatautoina o sui mamalu umo le pāle mene. Ai maise le pāle mia malana kapeneta. I o tātou maua whaatasi le aso i le file mu ma le anganga whawhitai. Ua mai a le whainga whiriwhiri ngā Samoa i le tausinga alofa a le atua. Ia manuia tele si o tātou atunu. Ia tūmau pēr le file mu ma le alofa o le atua. Ma le mawhitanga whaiwhai pēr ma lona anganga. I lunga o le tātou tofi o Samoa le tātou watunu pele. Ia soifua mai manuia. Good afternoon, Samoa. Following the conclusion of the general elections official count on Friday last week and subsequent conveyance of the writ to the head of state, I now take this opportunity to thank each and every one of you for your patience and active participation in the electoral process. Your voices through your votes have once again demonstrated the strength and resilience of our democracy. We thank the Lord for his love and grace upon us and for his peace on our country as we took part in this important democratic process. In this regard, I acknowledge with gratitude the role of the Church and prayer warriors for committing this occasion to the Lord and for praying for peace in the country. I also take this opportunity to congratulate the winning political party, Fatuatua i le Atua Samoa Watasi, and its leader, Lauli Olmaliatoa, who will now steer our country into the future. I also wish to acknowledge the leader of the Human Rights Protection Party, Sunga Tuilaepa, and all other political party leaders for their contribution to ensuring a peaceful and robust general election. I extend my sincere appreciation to the voters who turned out to exercise their fundamental right to vote. Your voices in Parliament over the next 5 years will hopefully deliver to your expectations for a better Samoa. A very special thank you to the Electoral Commissioner and his dedicated team of officials for their tireless efforts in ensuring a free, fair, and transparent electoral process. Your commitment to upholding the integrity of our democracy in every way deserves our thanks and appreciation. To the electoral officials, the police, and all observers who participated in the elections, thank you all. Your roles were imperative to safeguarding the electoral process and maintaining order during this significant time of our country's history. May you make good on any lessons learned from the conduct of these elections.
As my government prepares to complete our cabinet duties, I want to thank you, Samoa, for standing together with the government in driving what was carefully planned to enhance sustainable development and the well-being of this country. As Prime Minister, I have wholeheartedly committed to lead government in accordance with requirements of the law and policies, governing operations in a fair and equitable manner. At the regional and international arenas, I have ensured that our voice as an independent country was amplified with the collective voice of the Blue Pacific family on issues crucial for regional unity and solidarity, and to promote our priorities. That resonated with the feedback from the leaders around the globe on your consistent advocacy of our climate goals and stewardship of our ocean and protection of our biodiversity beyond national jurisdictions. Our collective efforts in successfully hosting the signing of the Samoa Agreement in November of 2023 and the Commonwealth Leaders Meeting in October of 2024 have placed us on a platform as a sought-after host for international meetings and a viable tourist destination. Our success would not have happened without public support and trust in the systems of government. Our unity as a nation that is founded on God and respect for our cultural values have shielded us from the torrents of time and challenges of our democracy. Together, we have weathered the rampage of COVID-19 and recently the dengue epidemic with the help of our development partners. What we have jointly accomplished in my term as Prime Minister shall be made for the glory of God, upon whom this country is founded. I congratulate the Prime Minister-elect, the Honourable Lauli Malietoa Leotea Polata Ivafosi. I pray for wisdom and courage upon you to carry the mantle of leadership with dedication and integrity. I want to acknowledge with sincere appreciation my cabinet colleagues who have served with me during the 17th parliamentary term. Thank you for your service to the country. In closing, I acknowledge with appreciation the support of my constituency, Lotofanga. We have come a long way and stood together over these many years. Thank you for your prayers, your counsel, and ready support during the 40 years I have been your Member of Parliament, and your continued support for the next 5 years. The Head of State has proclaimed next Tuesday, 16th of September, for the convening of the 18th Parliament. Let us all move forward to meet this new chapter in our country's political journey with faith, steadfast, and thankful hearts. May God bless Samoa. Soifua.
Ele taimi nei ele ai. O lare stali le te fatani mai elo o fai atu ele ai. Ele taimi le nei. Ia, o le whainga masani a tātou au tanga vai. Mātou te tali atu lawa I mea ua mautinoa I le taimi nei, ele o iesa mātou tangi o iai. O le mātou fuafuanga a fua I mātou sui na whatu, roas fuluonu. Ia, sa maolunga ale mātou whamoemoe wheo lolo sia mātou whainu mea lai maua. Ai, o le mea moni a ia e pupu le taimi sa tā pena ai. Ia, a fua fo I le whainu mera, ma e ono sauwhanga mai. Ia, o le whamoemoe a, ia lapa se numera e whaamawina ai le vaenga I tutonu o le parliament. O le taua ia, na mātou malamalama iai. E le vao vaenga whaupu whai ia e lua o le whatuatua I le atua Samu o tasi, ia whapea fo I ma le vaenga e puipuia ia tatau. Ia, o le misi alofa, o le whamoemoe. Ia, o le tole titi o si mātou vaenga ua sao mai, alo mea sidi. O lea iai pea sui o le Samu poto I tonu o le parliament. Ia o le upu foi lea, mai se fatu I titi, ia. Whamoemoe tupu mai ai se la au tele ma le mawhala. We know you formally lodged a complaint against out for comments you made during the roadshow. Give us an update. We're still preparing. O le tulafono la vai o vaenga whaupu whai. E amana ia aloa ia I tutonu o le parliament e tatau o na valu sui. O lona winga la, mo mātou tō tolu ia ua sao mai lalo le fua le Samoa poto. E mātou te ulu fale o sui tūtotasi. Ia, ana lawai malamalama o mātou o sui o le vaenga whaupu whai o le Samoa poto. No, budgetary allocations for ministries finish at the end of September, and it's clear that the budget will not be announced anytime soon. Is the caretaker government taking steps to ensure funds keep local civil servants can get paid
services are not. Yes, I mean, o le whaua upea ia le tupe o lo whaanganga mo le tolu masina, le 25%. Ia, ua matauna tātou wanga ia tu le whaiui unga o le piliota lea. Ia, o le alawa e maitauina. E ei nisi tūlanga e whawhainga tāona au sia i le whaiunga o le piliota lea. I le tutongina o le au whengaduenga. Ia, po nisi foi o au nanga foi lea e te tau ona whaawau. O lo tāpena lava ia le matanga aduenga o le tupe, whatasi ai ma le ofisa o le loia siri. I vaenga whale tūla whono. Ai ei se pau o le tupe mo mia. Ia e mawhai ona whaungaina ia nisi o la sanga whale tūla whono. Ai o te manatu. Wa o le a whauru whale mai tatou whainga malo fau le vai asfau. Ia tonu o le si tūlanga mualia e whea ngai malatou. O le whamautuina o ala o le tala o le tupe. E whamautino ai le sorosoro le leipea. O le whangasoronga o ngā ruenga le malo. E le ai? I le ala tuenga o mātou o le samo poto poto. O le ala, o le alo fina ngalo e tu un mātou vaenga e mātou. No, we are samo poto poto. Yeah. O le mātou maulina na ave le atunu. Ma mātou te whamoe moe e whaawau lau. How will you best describe your 4 years as Prime Minister? Any regrets? Anything you would have done different? Yeah, o le mea o le regret. La fwyd whasa mo o le regret. E reia sa o ngā o nā mea o regret. Awa o mea o te tupu, o le mea o tupu. Ia o ngā ioinga koile wha ngā solo. Ia te awa ia nā tau te si le fia uma le fwoi whai mai e au tanga vai. E le i whai ngō fie le whesui a inga o le whai ngā malo. Ia o le mea mua fwoi lea i le mātou vai e i le ngā duenga o le uru whare mai o se malo. Ia whai o le whamautu le lei o ana mau e taimua ina ai le piliota lea. Ia o le na whataatia mai e tūlanga nā whainga whawai e fua i runga o le anava tau fo i sa ave le whainga pālota o lufu tasi. A le sea ngā duenga tele. O le ngā duenga lea soso tau au fo i lea a le vasenga o whaipule. Ma le au whainga duenga le malo. A whapea e na o paul whainga malo sa whea ngai ma le au whainga duenga o le HRPP o fast food tau sanga. I te tono o le fast food tau sanga lana pe lua ni tupulanga o lo iai. I le isi la fia se si whainga malo o tupu ai la le manatu. I te tono o le au whainga duenga malo. O le HRPP ai o le malo alea. Ai nae si la fia le tatou vasenga. Ia, o le nātula lea o pūlenga wha demokrasi e whisui ia. Mai ele i whaingofia le whisui inga. Ia, o le ngā duenga ia i le taiteina o le atinae, o le whamautuina o au nanga. Ma le amata o nisi o tau mawhainga fau, initiatives. Ia, pe o le mealana sa ave ia le whamuamua le vaenga whaukufai. Ia mal matou kapeneta. I le manatu lau tele fo i lea o le ngā ruru e whatasi o le maroma vaenga ese umo le tunu. Ia whata ape atu pe whasoa atu i tua. Ia fo i lea le tamau ainga. E le na o tupe. A tamau ainga o Avanoa. Mo le tunu. E ngā ruru e whatasi ai mo le malo mo le atina. Pe o le overall approach le na le whainga malo le nei. Po le an investment or a heightened investment i le atunu.
Ia wa tātou le tunu lai titi. E lai titi foi le malo. E uti foi e le tamau ainga. E mo mia ai le whaipaanga o le malo. Ia, mōna tangata I vaenga ese o le tunu e faule ia le tātou watina e manuia. Io ua ia le mawhailo inga ma le sunga e atu I lepa. E leo se mea whaasa a. E pe fōlinga mai lau whaamataranga pe se mea lea. E whaatasi ona mawhailo a. Ia, o le mataupu ai le vāo mātou ia, e leo se mataupu au tō. O lo tātia nei le laulau a whanua le kapeneta le lipoti lea. Ma ua mātou manatu. E le whaia I eisa mātou whaiunga. A e tātia se I uru whale mai ia le malo fo. E le se mātou whautuanga o whaia iai. E nā o le whamautu o laua I lunga o le laulau a whanua le kapeneta. Wa uma foi lana mātou whaita wai. Ia o le lapea, o le pupu o le taimi e tāpenai, o mātou le malo tepsi. Ia, e whaingatana Fio Minsta e whaiala tau campaign a le e ngawhala tau mga ruenga o le malo tausi. A le melo no rua, ia, a tonu te reilo po la se fina ngalo a Fionga nei Minsta. Ai manatua, o mātou umani, na mātou urufale mai o sui o le fast. O lona winga. I tu malo umaia o lo malo si pea ia le lanu o le lango mo le fast ia e tau fa o fio tu la sia matou va folia ia e o mautu lava ia fa vai et tonu le tele o tu malo o tele lo la posela pe paula va o le mea folia o lo tupu il sosio manga o le tatou fainga palota ia ma le tau fai atu vai nga fa fai. Le latali e tu Minsta tu. Se va quase Mike pele Mike autu. Pele Mike o ele wai la mai. O le fiafianga le tu o le whainga malo o le tātou o le malo. Ono le tūlanga le o le tamau ainga nei. Ma o loo whāua au pēr ona si itia le tūlanga o le tātou tamau ainga. E le vat nei fwoi ona le ana release mai le potia le whale tupe lalanga. I le lātou voi suenga me se fwoi lātou update I tamau ainga o Tunol Pacific. Le ntau mai a iuni o le tausanga nei. Ia ma o se tūlanga le lea mo tātou. I le tūlanga si itia pēr te mau ainga.
ma o lo le le fo ia tatou tupe tūlanga le tatou cash flow o lo le le fo ia tatou tupe wha leo leo po le tatou foreign reserves ia o le fo ia wha ua na alu i lalo le tatou ai talafu pe a fua i le si itia o te mao ainga le iei nei ia o le fo ia loma nei o se te mai whai i le si payment te le au tatou ai talafu ma o lo ngā whatia fo ia tatou na wha ua ia mea ia pe o le fiafianga le na i le fionga te mata i pāne mia mal cabinet i le tuua i o le whainga malo a o lo i se tūlanga le lei le tūlanga le tamau ainga a me se tūlanga tau tupe o le tatou atunu ia mo le si whainga malo e ofi mai tonu whainga malo tūlai mai e whafuea le tatou atunu mo le si limi tau sang o le tūlanga lea mana tua o le whanga soloanga luenga le malo o le fo i whanga soloa hati na e te tele le malo le whaagei a sila tatou tala tupelen tu atu nei tonu ia ele ke le se te fiseto iai o le tūlanga manino la lea o le si itia pea o tupe mau al tatou atunu ai me se lat fufu tawina leo tatou tupe whaalu a waile ngata lai tupe whaalu ia mo au nanga mtanga luenga al tūlanga tāua o ngā luenga te tele ia mo le atina e le o iei se mea tasi o tauwhia o lea o lo whauau pea ma o lea na whauau mai fo ia e le kapinet le pan mea mal kapinet le teimi lea ua iei le malo tausi tūlanga lea tātou tupe o lo iei nei o le whiau lava ia mo le au whengaruenga al malo ma sa e le matou whilo inga na whai ana nafi sa pala au mai e whaurulunga o mtanga ruenga mwhala paputonga tuma o tia malo ia le ngata mua le ave e o le matou whawhitai e tu sai ma le matou ngaruenga sa whaatino e le paia inga le ua mawai ia ma ave pe iai le matou tua lalo e tautuana ia le latou fo'i matawhai oi i le tau aveina o i le matou vasenga o sui o le atunu ia e sui mai ai le taimi i le taimi ai o le matawhai oi ia le au whaingaruenga ia o latou ia e pei e whaauawina whaamaupopo ia ma tausi lelei ia whaavae o le tatou malo e sui ai mai lava sui o le atunu ia ai tau ave ma whaauau e le au whaingaruenga le malo ia le tele o ngaruenga ia ma o le mea moni ai e mo so se whainga malo e sau ia manatu fau le malo fau mea whai o le mea moni ai o le tele o le ngaruenga so se whainga malo e pale mai o le whaauau lava o ngaruenga ua amata po ua leva o na whaavai e le mwhaina tau fia ana whaile nā mea ia ai longa i so o awala o Samoa pe alu motu pe tūlanga whapena o lona winga o le nā tūla le nā e ei a mea e le mawhai o na alofia le whaauau ia ai whaofiofi atu ai fo i nisi o tau mawhainga whaavai fo i le pale mai o whainga malo e sese e le mwhaina o tali atu po lare mea le whainga malo fo la whai au ai pale mai lava latou ia whaia latou whai unga whai o le ave le tualalo i le au whainga ruenga ia ma latou pito la au ia tau fiofi le lei le umai ave le whautuanga i le malo fo ia ai foi le se ngaruenga matou le whaatonu o le whainga malo fo a ba sa usi stanga to tele ofisi
Vamos mole a fatal. O sai fi sa no. Ya, so suami pas dia sole kapten ada. Kalau kami Pak Mohamed ya umi ngalo e au ngalo ngal malo. Ele o se malo se paki. A foi o mai le fast. Por aí já pipi. No papel é olha a co fefe aí, papel a fa fast e pe fa aí já pipi. La wa fa ko nga ya ke ko. Ya aua lava. Le mangaku seisi. O se malo nga o se paki. O le malo samo. O ko le o fenga luenga le kungu. E kua i ai samo. Ia ai o nge i se mangaku fa pe o le a. O ke lo foi o mel faso la foi mangaku e. E fai fale pe siria ko foi fai ngal fas ya o ko i lo mako. Ai. Le si meole. Fau ko inga le o fai ngal luenga ku meole. Fai kakala mal fela o lo ai kala solo. Wa kasi nga me kupu mai fa fikau ki nga lei ia pe fo mako ia e ke le a foi kala sa fai ia le winga alme e yo le ka ko ke ka ku ele ko o wa le o se malo o se paki ia me ka ka longa winga ia au ko inge ia afia o ko por kiki ma ia fai le al nga luenga ka fai nga luenga ia le ma ia pe o ka popo ko ka Ia, whaftai. O le lava i le tūlanga whaawau. O le ua mautu umalawa ia le tūlanga o tatou afi mōri lea whapeta mengi a au kusu. Ia. O ke lofo i laua wanga i mai a ka koafi keimi ngai. E whikau ia la le kau ngō mai ngai. Ia a roa e swinga ka kwhainga mālo. E o voi lai le ka ko waa. Ia e whapenga lava. Ia o winga ngā o le kūlanga o fisuia inga o whainga mālo. Po ai lava le whainga mālo o mai. Iau leo fo whakaaki aku ia polo kalame ka ko whainga mālo o ia ngei le ia uma. Ia o mai la kou whaawau. E vela ka ko vaanga le au mai. Ia o kiu ke fo ila o ka ko whainga mālo fo. Ia o le ka kala makulanga whapenga ka ko fia umai. Ia e ke leanga o ngā ruenga, ale maka ngā ruenga ma whilau inga renga ia. Ia o la lava e a fo iwa e whaawau pea. Pei fo ia ngā saungoangi se o miska fo ima le fionga pānia. E uma lava o mai la ko e whaawau o mea le malo. E le whapewanga ngā ienga i mea voi e sa o makau umai le whenga malo fo le chapipi. Ia nga iei lava nga ia ufuku nga inga fo ile le ia ki nga e awe whamua mua. Ia ko mankua fo iyo le ki nga i kele fo ile sa amaka me le chau pipi whengoka ko awala le West Coast Road le alum lai vadit. Ma nga iyo nga poro kalame nga ukau makau ngu umea mako wha wau wa mau kei loa o se mea le lei mo le atunu. Ia marikele fo i ongi se o vae. Profeta to o wala le tiami wa le ma te watu le o i le le o musta le va le o e ta o te o to le va ta si le pro que te le asa o la foi fa wau ia le fainga o tau fonga o le vaenga le ia nga i mai le mela nga tai ia nga i mai i tanga ngon ia kasinga nga luenga o le ua umal mako kaimi ia em fai foi anga maka ko fai nga malo fo fa wa o lo que me dice to já e o minuto já ai sa ma wan to vai no tribunal sa e tu ai ano tu no quero sa que que ele não não existe para aqui para dela é ma no foi fu a parte do tu sa vai para ele to está para nasa no mo vai tukua ia tukinga tukue o tu malo e vai no foi ele
toi tiro na sisi tua anga venga por luto te yo e vale de malo pero no no es malo y yo me convierto venga a ia whaftai o nge no kwa ke do ke pongo sa vari mai e ke lo le lua fe maleono na o amatai le vanga fai le STUP tonu mai le lua fe se fulu ia o soifo mako fai me fa kasi ma le tautua Samoa e le lua fe su tasi le lua fe su wono ia o mai ngā ua le ingi sui ana mako tautua Samoa inga ia ngā o fai ko kasi mai lola ia i le lua fe su ngo se ia o mai le lua fe su tasi rongo winga wa lua paya inga i kua ngai kasi la upaya inga kuko kasi le ngā ua le kua ngai ia a usaulola ia ka ko mako fast ia le langa upale mai ai ia le umale fast ai oso le CUP o mako ikele o sike pongo sa vali mai ai ngai me ai langona lava le nganga faftai faftai fo ile tua wa mawale malo si sa o kua ta ko kungu ia o ve fo ngai kai mi o angi fale kongo fo sa ko ngai lo su kausanga ia o fa malu lo ku ta ko pa o se me o se mala fo ima se vai o ni fo ka ia fo ngi me sa fale ko ia e aso ku ia vai malu pu e ngai le ta pu inga fo o ta tu no ia e o fo ila se ku malo se tu malo man ko la sfur ka lo pa inga kai di makau sanga sa o ka kuai le mako tu malo sa le aula anga i maunga ngumela lua sa nga kai mi ia o ko ya rola i sa le nga le sis fur ka sanga ia o ke malaku lava mako ko e ngai ka kuai le e tatu tu no over kai mo le ainga ia mako kuai fo ka nga kai ko ngu e ia mako voi o tanga vai ngo o wadu ko ngor por ki o fasulo ka sanga ia le wo ngos furu le au fa so lo ku ia ia ai o le o lava le la u kilo le lava ma ko e ia se ka ku fo ia ngai ia mal ma ko fo ai nga i lo ka ko ku i anga fa potiki ia malie ma ngai fo ile va ko sa u fa makalanga se ku malo e fa fta ia tuai lo tu malo sa le ngalua ia le fio o makakia mainga ma malulala ka fa kele mo filingo o ngai fo i fun kausa e le la ko fa ko inga fo yo o ave mala ko kofi ia o me masan fo o la se la pe fo ia ke au i le faingo lo ko ku o le au de la ko silsila ia fa manga lo me o le afo i se me sa ma faionga fa ia ko le ku malo ia ka kofi ia le ri ia al kaiminga ia ya ka ko walo luma ka ko sa nga o mai foi kula nga foi sa fo se petition po se o lo mga ko ele ai o mga ko ia ko file mur ma ko malo ni fe se ingolo fai ngei ia ai mai se fo lo ma ko ai nga o ai yo uso ko fe se ai ma ko ai nga o lo mga ko nga ka o ko fa pe ai avel ma ko lango ma ko sui wa ngei ia manguia foi faiva o le fionga ya le lua ma ko kapo ia o faiva ia ko malele lau ki ai ko ka ko le ka ko pale menge o yai ia o foi o le suia sa lenga ele longo fo ia o ka ko mo foi le fionga foi ya le lua le fionga le mai ava lava longo ko mai lava longo nga fa foi ko firma ko malo manguia ka po inga Samoa malo fa tai tele le ofio fa tai le ofio tai malo pa marino ese mai lai sta però to tasi mi sta lo ka peleta malo dea sa te malo tasi sa ai che tala sa amtenda amaria vai to mai lo to pa ti fa vai ia o lea no doi mai aso e sai ni le ia to fo mai ia fa ma ko no tu ko fa to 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 no le fa
E ole me mo e sel tangata le te fisiri ai e le o mau. Ole melona rua. Ola tuto tasi mau. Ole foi tuto tasi matou toru ia sui ole SUP. O lona winga. E rei se whainga whapea e saini mai mau u le SUP. Awa i to tonu lava o le parimene ia. E le o ausia le whai numero. E amana ia ai le vaenga whai. O tua la o le parimene. A o tūranga ai to tonu o le parimene. O matou uma o sui tuto tasi. Ia whaftai tele i lautou senga. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Sambo water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Langa o le soifuanga lea ma le o langa lea o le polkiki pe anga i le. E le ku mau se kanga kai se ngofoa. Mai lo se ngofoa fo i o au pe apai ke. O le ngofoa o le akungu. E au ko wa mai po ai lava. La o wharonga kut fesiri. E pe fōlinga e peise. Pe manga i alfa e pe fōlinga se fesiri po le le. E kau e mu inga o ko ulu ia a miska. A le nganga ia. E le o se kanga ka whapea. Ai mino le o miskala ia e ngā onga foi ai koe whai inga riskai ia ala ka whiawhia ia li au ka ngawai ia o le mako mea oi o le kau kingo e le ngofo le mako SUP ua maua kai mila a mako a wha mau popoi ia ua kau ke le loa lunga ngei fo i vai kau e kau sia le whaspi on wha manguia le palmia ia ua nge o mai kuli ka ngaka o mai whailele ka ngaka ia manguia le so